Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما من عبد مسلم». Цхьа а бусалба стаг вац хьуна, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «يدعو لأخيه», шен вешина доӀа деш хила волу. Масала, къайлаха цунна а ца хоуьйтуш, ахьа элира-кх хьайн бусалба вешина: «Веза сийлахь хила волу Дела, оцу сан бусалба вешина рицкъанга паргӀато е», элира ахьа. Цунна ца хаьа иза. Къайлаха деш ву хьо и доӀа цунна. «Веза сийлахь хила волу Дела, оцу сан бусалба вешина доьзал ло», элира ахьа. «Веза сийлахь хила волу Дела, оцу сан бусалба вешина гечде», элира ахьа. «Декхарх и хьалаваккха», элира ахьа. Ахьа и аьлча хьуна хӀун хуьлу? Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ахьа и эр ма дац хьуна боху. Иштта доӀа ахьа бусалба вешина дийр ма дац хьуна боху Делан Элчано, малико олуш бен. ХӀун эр ду цо? «ولك بمثل», хьуна а хила иза боху аьлла. Аллаху акбар. Ойла ца бен. Вовшийн доӀа даро ва вовшийн деза а долуьйтур ду, вайна юкъахь уьйр а йийр ю цо. Юха хӀун хир ду? Ахьа хьайн бусалба вешина дехна долу дика дуй, Дала хьуна лур ду-кх. Дала оцу маликийн доӀан жоп лахь. Оцу малико хӀун олу? Цунах летарна иза болу олу. Ахьа, масала, доьзал воцчун доьзал вийгӀа ахьа, гечдар дийгӀа ахьа, рицкъанга шорто е цунна эла ахьа, могушалла тае цунна эла ахьа, ахьа доӀа ма-диннехь а, малико олу-кх, хьуна хила иза болу. Тахана вай хӀокху чохь цомгуш долу доӀа до-кх вай. Вай царна доӀа ма-диннехь, малико хӀун олу? Веза сийлахь хила волу Дела, уьш могуш битахь олу-кх. Уьш а бехьа, могуш а бехьа, могушалла церан таехьа олу-кх. ЧӀогӀа дац и дӀа?